الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hadirin muslimin rahimakumullah. Beungoh nyoe tasambong ata uroe jih bah masalah sembahyang jamaah. Adab nyang gohlom habéh tapeugah uroe nyan nyang tinggai beuôt teuk. Teumasok keu adab imam ureuëng nyang diseunangi lé ureuëng ramé. Ya, bancaran. Nyan super penting lam masalah mengembangkan salat berjamaah. Ureuëng nyang disukai lé ureuëng ramé. Seunang até bak jikot. Jadi, meunyoe keu meunan teuk mengakibatkan hati jamaah hana nyaman, peue ada imum baroesa, balaku imum cewek pai cewek pu. Ya, apa contoh, namanya contoh saboh. Jadi, untuk niat semarak dan lega hati jamaah khusyuk ke Allah, nyoe terkait imam yang disukai oleh orang banyak. Ya, meunan. Teuma terjadi tumpang tindih antara pro kontranya barangkasoe na. Baik lé tanyoe Nabi na. Ha, kembali mangecek, pro nyan rupanya le ureuëng. Tabulah 70, 60 atau meunan keuh leubeh. Leubeh le nyang suka daripada nyang hana suka nyan bisa ditetapkan jadi imam. Kemudian sudut lain, dit ureuëng suka, 30, 70, 30 nyang suka, 70 nyang benci. Kembali nyang suka itu kepada ureuëng meuagama. 30 nyan ureuëng saleh. Ureuëng geusukai kon kareuna ibi kupi keu gobnyan, kon kareuna ibi péng. Bentuk suka jih kareuna ijok péng, nyoe hana pakai péng nyoe. Pakai akhlak agama. Orang beragama kenapa dia suka? Sebab na akhlak agama yang menyambung dengan perilaku agama yang satu. Meusambung. Nah, jadi 30 persen ureuëng nyang suka, tapi ma 30 nyan ureuëng meuagama. Ye nyang hana suka jih, ureuëng hana meuagama. Hai suka karena pertimbangan hawa nafsu jih kon agama itimang. Nyan tinggai likot, jadeh jeuet keu imum walaupun 30 persen ureuëng galak. Bék salah-salah takeurjaan di tanyoe, lôn tahu lam bi kupi ka paih ngon tanyoe. Ya, meunan jih. Nyang paih, paih ngon agama, ya, bék ngon paih ngon tanyoe. Jadi meukruh. Ya, lagée meukruh ureuëng imum pasék. Nanti di mana jamaah nyang leubeh le berhimpun nyan gét daripada jamaah dit ureuëng seumbahyang. Melainkan hana gét lé walaupun ramé ureuëng, nyang jadi imam itu ureuëng pasék. Bacaan Quran gét, nyan bajée gleh, luweue gleh, kupiah gleh, bée mangat, nyan memang gét. Tapi peukara pasék jih, nyan meukruh dan imam lagi meluputkan pahala berjamaah, hana jamaah hék mantong. Jadi nyoe hinoe memberi artian positif sih. Artinya tanyoe meunyoe taikot jih jelas-jelas memberi modal mendukung keu jih untuk leluasa berbuat pasék. Nyan bah nilai agama. Jadi hinoe kan ta stop baju bék tabi dukungan. Supaya ngon meurasa di hana ureuëng pro keu jih. Nyoe bai jok leumo biôh péng-péng hareuem geuramah aju. Nyan teumasok ureuëng peumaju hareuem. Tangieng ilée puat rai jok. Nyang jok nyan ka ureuëng takwa. Nyan ureuëng takwa taramah aju pulang jok nyan. Béreh atra. Nyoe siureung seumayang Jumaat, dan kiban jak jok-jok keureubeuen. Pai ikot nyan. Jameun na buaka pagi-pagi atra meunan, cok ju, cok ju. Ureueng takwa. Nyan tapéh mata ju tacok. Nyan, keumbali teuk. Mandum-mandum nyang leubeh teupuji ibadat tanyoe keureuja nyang mufakat deungon nyang geuheuet lé po ibadat. Po ibadat nyan ialah Allah, Rasulullah. Nyang geuheuet lé gobnyan nyang geuheuet. Teumasok tanyoe taibadat nyan beutambahan ibadat lam ibadat. Ya, lôn peugah contoh. Ibadat, ya, tambah nilai ibadat lam ibadat. Miseue tanyoe ka geupeurunoe bak teumpat meunoe taseumbahyang, tabaca Quran beuleu-leu meunyoe sidroe teuh. Bék até ramé ureueng baca lé, di sidroe pakai kulu. Nyan ka balek nyan. Até sidroe beuleu beutrok siju. Ya, meunan. Óh lheueh nyan cara keureuja jih untuk jadi lom ibadat lam ibadat nyan, tabaca seulagée malam jih adu-adun. Nyan, nyan leubeh lom teupuji surat nyang tamat. Miseue beutakheun-takheun surat Ikhlas, abéh saboh surat. Nyan leubeh gét daripada takheun saboh ain idéh bak surat-surat nyang laén. Miseue mat teungoh kurang lagée Laqad Jaakum nyan hana pakai bismillah nyan. Surat Baraah. Ban geupeuduek ju, "Bismillahirrahmanirrahim. Laqad jaakum rasulun min," putih nyan meunan sampai habéh. Bak intat walau keudéh. Nyan hana roh bismillah, lantaran hana lam Quran tuléh bismillah bak surat Baraah. Nyan ujong surat Taubat atau Baraah, nyan Quran. Leubeh gét takheun li ila fi Quraisyin habéh saboh surat. Nyan meunan geupeurunoe lé gurée lam kitab. Taikot supaya nyan geukheun ibadat meutamah lam ibadat. Nilai jih teupuji daripada tareuh-reuh keunoe reuh keudéh hana meutamah, bahkan terpuruk, ekonomi terpuruk bak jih. Soe tem mantong sistem ekonomi leubeh hebat sistem mita pahala bak Allah ngon sistem ekonomi ureueng nyang paleng maju lam donya. Gob tiek ijak jim beutamong péng similiar sidetik. Ha, itu meunan. Nyoe ka lam seumbahyang bisa tadi terpuruk seumbahyang. Karena hana tapeunuhi semuanya. Ya, jadi untuk nyoe keuh tameudeh bacut sebab nyoe le tuwoe muwoe silap-silap, insya Allah ngon tapeugah nyoe kali-kali laén sisa umur bék lé. Tamohon bak Allah ngon karamah ileumé ulama bék lé teujadi hal-hal nyang rugoe tanyoe. Sama jih takeureuja laén, ka taseumbahyang, gimana keureuja laén? Hinan memang jeulaih-jeulaih teumpat tamita nilai nyang leubeh mulia di sisi Allah. Ya, óh lheueh nyan, pahala apa nan? Ibadat-ibadat lôn tabaca Quran beumeuikot-ikot A, B, C, D. Mesti takheun nyoe, apa nan, nyang mana ke? Amanar Rasulu, akhé surat Baqarah nyan. Bak rakaat pertama, bak ujong teuk ka Al-Qari'ah. Atau keunoe ka Wattini, nyan jiôh that, jiôh gadôh sunat, jiôh nilai gadang ibadat nyang ingin tacapai keuleubehan ibadat. Jadi, gét takheun surat pendek, dit-dit, ruman tanyoe kan, hai dan pahai Quran, mangat kheun surat M teuh. Keu araital ladzi, pokok surat pendek, meunyoe saboh jeuet lah panyang bacut. Bék sampai bak maghrib, pi wassamai wattariqi, meuri hawa that keu imo. Hana laén, na bék ngon jita ikot si peutunyok. Neukalon tanyoe bisa leupah daripada hambatan taguna jalan kan beuna RBW, kaca spion beuna, lampu tangan budeb, lampu stop beumirah, bék tagantoe-gantoe jih. Nyan deungon iéleumé peugét nyan. Tabak raya tanrang iéleumé, taikuti, tapeunuhi iéleumé. Jadi hana masa ada. Silakan, Pak. Pemerintah bela-bela, gét bak droe sagai, teutap gantoe lampu tutôp keu kunéng, nyan keuh bak tanyoe sagai gét, ngon peuraturan guna jalan salah. Ya, bak itu pun tanyoe bangai lé gob. Ka iboh lampu tutôp mirah lé ureuëng nyang paleng jarang. Ka tajok nyang tabloe ateueh gob peugét, taboh lampu tutôp kunéng, nyan kan tapeuleumah bangai bak gob kan. Ya kan? Peuleumah bangai. Sabab cara ureueng peugah ngon ureueng ba. Meunan lah lam ibadat. Jadi nyang keumudian contohnya hana beuramai tanyoe ka dari KS 1 tu. Keudoh cerna keudroe ke. Nah, meunan. Hadirin rahimakumullah. Bacut, lanjutan jih, bunoe hana gohlom jamaah, adak ramé that ureueng, imum pasék ka seuleusai pasék jih, geupeubuet desya rayeuk atau keukai desya ubeuet. Miseue pasék, contoh lôn peugah saboh pasék, desya ubeuet kai, meungon ngon ureueng inong peurumoh gob atau ngon inong hana lom lakoe, nyang meungon sabe muwak-wak, na bak saboh kamba, na bak lapu hana geupeugah sapeue pih. Meukeura-meukeura nyan jeuet keu pasék keu inan sabe. Ijih mangat bée, tanyoe mangat bée, ureueng agam bangke, ureueng inong bangke, ureueng agam pasék. Man bée-bée bangke, si asèe si nyai mita jih. Inan sabe ngon jih, siuroe hai tanyoe, na keupeuntengan dia, apa. Nah, hana lom pasék, ya, kon galak. Nyoe ka meutéh tueng keu ureueng tuha, ka meukeulihek-keulihek, inan ka meuthon. Nyan pasék. Sampai nyan. Kon meucéh nyan, kon meucéh nyan, nyan salah saboh cuntoh cukôp le keukai desya ubeuet. Kareuna tanyoe tapeugah-peugah haba desya ureueng inong gob, sigoe tangieng lé bak jeumoh jih, hom lé beudeuheuet nyoe. Nyan desya ubeuet. Tapi singoh meunan, lusa meunan, ka na inan meulimong thon paleng kureueng takeureuja inan. Pasék. Nyan saboh gaji ka habéh, habéh panyang dah tapeugah, dah keurak tahu. Kalian imum bid'ah, walaupun le keudeh jamaah, imum bid'ah nyan meunyoe geupunoe ideh, gét seumayang sidroe deh. Nah, masalah. Keupeue hana pahala. Nyang leubeh hana gohlom tanyoe deungon taikot jih, tabi dukungan brok jih di luwa seumbahyang. Hana takoh. Jadi, nyoe jameun ngon jih, dah keuneuk ka malée guru jameun. Jinoe hana kai beutôi tangke bi suruh dia peugah haba keu salah, suruh peugah laju pada dia. Nyan di pat wareueng-wareueng kan, kon awak-awak. Nyan ureueng pungo nyang gampông hana keureuja meunan, sabab hana ileumèe. Ka, jadi bid'ah kiban? Bid'ah itikeuet, miseu contoh saboh lôn peugah nyoe, itikeuet Mu'tazilah. Nyang penting. Itikeuet Mu'tazilah, itikeuet Qadariyah, nyan di luwa Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe mungkin na lam keucamatan pasangan, bahkan lam keulompok nyoe kadang na tacicik nyoe. Iban itikeuet. Rupa-rupanya ka 52 thon tameu'en ngon itikeuet bid'ah. Kadang taciba pacik lé. Tameualat ngon jih tacik. Gét tacik puna gula tanyoe. Ureueng inong meungandong na ngon cik bloe tacik. Boh ka meungandong boh lom na alat cik. Nyoe insya Allah tacik. Ureueng itikeuet nyoe keu lé amalan. Itikeuet ata lam até. Ya, di bahu modal jih inoe keuh nyan. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nyan cara caruh tanyoe. Kon Quran ni caruh. I Tuhan hana geujak ubah naseb sidroe-droe ureueng. Meunyoe ureueng nyan hana pikeran jiubah keudroe nyan, i Tuhan hana geuubah. Berarti jimé laju cerita, tanyoe sanggup mengatur diri, hana payah rôh Tuhan. Nyang penting Tuhan geupeugét tanyoe, geuboh panca indra beuseb, geubri pikeran beugét, nyan hana lé payah Tuhan. Sanggup memberi bekas oleh kekuatan yang Tuhan berikan ke kita, kata ureueng Qadariyah. Nyan bid'ah hana trok bak kafé. Miseu contoh lôn peugah keu droeneuh ibu-ibu, kadang hana lom na deungoe, mungkin ka na deungoe ka tuwoe. Pat jeuem. Jeuem. Nyan jeuem pura-pura ureueng. Ureueng peugét jeuem nyan pura-pura Tuhan. Nyoe keu muphom sagai. Tuhan teutap hana contoh jih, bèk taceunak hana muphom jih. Nyan keu contoh sagai. Nyan awak peugét jeuem iboh patri lé boh meusén. Nyan jarom jeuem poh 2, poh 3. Ijak jok keudroe ngon keukuatan batré nyan. Pai na roh ureuëng peugah jeuem jak geu jarom keu poh 1, keu poh 2. Meunan kheueh Tuhan. Geupeugah tanyoe lagée majeuem, geuboh pikeran teunaga nyan peue ma batré, takeureuja aju punya hawa. Pane na pih roh tamasa boh nyan teuma roh Tuhan. Nyan eu mana neubeuet keu ka, ka awai keu kan peudeh. Nyan etika nyan bid'ah. Ya. Nyan na nyan. Ha, ban. Taleuek lôn tuan na nyang kon tayong. Ha, padahai etika nyan etika sisat lagi bid'ah jih keu imum. Hana gét jamaah. Gét sidroe teuh. Nyan nyoe ureuëng hana jak bak beuet nyan keu meunan geuh udeb. Ya, ban. Al yalom biudi tapeugah ngon jeulaih. Lagée miseue tanyoe kon geupeugah lé Allah beutôi. Pikeran teunaga geubi lé Allah beutôi. Jinoe tanyoe tabeukeureuja kareuna ingin ubah naseb, miseue jih jinoe taék ucok rambot. Nyan kon Tuhan peutrok ucok rambot tanyoe. Lam peunteng Tuhan, nyoe dikeue bid'ah nyoe, beugét that nyoe. Lam peunteng Tuhan geupeugah tanyoe geubi teunaga. Taék nyan hana urosan lé nyan. Rhot ucok rambot nyan barô beugét nyan. Na paléh. Meunyoe lam hana gét, puwoe keu Tuhan. Peue jih keu alah ka teukeudi Tuhan. Meunyoe ék kon, nya ipoh ék nyan. Nyan le dah keucamatan peusangan nyan lah hana-hana jak bak beuet dikeue meunan. Nya etika nyan bid'ah. Lôn ulang sikali keudroe ibu-ibu rahimakumullah. Meunyoe ék ujong kayée dan tapeubuet laén-laén, nyan droe langsong tanyoe. Nyang peunteng tanyoe ka geupeujeuet lé Allah, geubi teunaga pikeran, takeureuja aju peue nyang peureulée, hana payah roh Allah. Meunyoe reubah honda nyang muphom, nyan nyang buet Allah. Asai nyang kira-kira nyang hana gét, nyan buet Allah. Tamong lam utak nyan. Dah hai tamong ka meunan geuh udeb beureukat nyan. Nyan udeb ngon dikeue bina beureukat. Bèk lah na teungoh udeb nyan. Nah. Hana. Ha, nyan beujeulaih. Ada taduek 15 minit, ureueng blong kursi asoe bèk tabloe keupah. Keupah beubeuleueng pih ada beuh. Tapajoh jeuet. Meunan tapeugah nyoe keu nyang dikeue, karena alaiha nahya wa alaiha namutu wa biha nub'atsu. Etika iman sunnah jamaah nyan taudeb, ngon nyan tamaté, ngon nyan tabeudôh bak kubu. Hana peue tacari laén, keumah teuh. Nyan ban salah saboh etika bid'ah, gobnyan dan keu imum nyan hana gét jamaah nyan. Dua droe lé tapeugah bunoe ureueng pasék ngon ureueng bid'ah. Nyan keuh tacik. Sibarang kasoe geuandalkan keupandaian nyang na bak nyan hana geupandang itu Allah nyang berikan, itu bid'ah. Amalan nyan amalan ujub, meunyoe kon ujub diiring takabur. Sibarang kasoe umat Nabi inong ngon agam, leumah dan keupandaian droe gobnyan hase geuibadat, hase nyoe hase jih, nyan dua. Teuka ujub, nyan etika, nyan etika bid'ah. Tuwoe geuh keu Allah. Padahai geudidik tanyoe lé Allah, lé Rasulullah, nyan ileumèe nyang ka geutuléh lam kitab-kitab alim ulama, nyan keutika kamu na dalam masalah beuramal ibadah, nyan geuyue pandang, geuyue etika itu karunia Allah, nikmat semata-mata Tuhan Allah berikan. Maka Nabi kan geupeugah, "I geutanyoe han tamong syeuruga ngon umrah, ngon haji, ngon kurban, ngon amalan, ngon tahajud dan duha." Tidak. "Wala anta ya Rasul." Idroen han tamong cit. "Wala ana," ilôn pih han cit. Nyan hana nilai. Jadi, bèk takira nyan hasil teunaga keupandaian tanyoe. Tiap peuleumah-peuleumah amal nyang geutulak ibadat lé Allah. Isi pandang-pandang, ingatlah dan wajéb keuneuk etika nyan nikmat Allah. Salah saboh gaséh Tuhan geupeumulia tanyoe ngat bèk hi kaméng. Nyan wajéb etika nyan. Maka ureueng nyang hana beuet tauhid kan, gatai geuh meuhana geuteupeue ibadat gobnyan lé gob. Gatai geuh. Nyan wajéb peugah bayeue. Beu jiteupeue kiban cara. Keunan meunoe nyoe cuntoh peugah. Empat seudeukah bacut. Ya, contoh. Soe tuléh nan keu panitia, bèk tuléh nan hari hamba Allah mantong. Nyan bak phôn, kon kayèe umum. Padum geujok péng, 500. Dibaca lé panitia nyoe. Seudeukah dari pulan sekian-sekian, dari pulan, dari pulan, dari pulan. Troklah na sidroe hamba Allah dari Neuheun meunan miseue. Na nit phala keupang ya, geujok 500 ribèe. Ikheun ju, nyan kèe ikheun lam até geuh. Nyan takée. Bunoe bèk tuléh-tuléh nan, hana peue nan, hamba Allah mantong bantu nyan, nyan nyoe taroh. Ka ipajoh ring. Nyan blok-blok payah remol. Nyan lôn nyan. Sabab hana geujak beuet na. Ilôn kon nyan keuh ilôn meunan akai guru hana geubeuet. Hana soe peurumoh, al-ilmu imam, ilmu imam, amal tabi'un, amal dikoordinir oleh ilmu. Ya, lôn peugah bak ngaji. Meunoe contoh teknologi tu, bang. Teknologi, ilmu lam buku, lam gurèe, doktor, profesor, dudoe. Kali lam buku. Kai pasoe. Kemudian jih kana neubi lé Po tanyoe keulebihan keunaran jih, nyan jih ipinah ilmu nyan, ipasoe lam radio kontrol, isak lam pesawat, tumi timbak, ikheun teuk pesawat tak berawak, ikontrol lé utak jih, ka jih ipasoe keunan. Ilham payah rot, meunan geutanyoe. Ilmu lam Quran, lam hadis, lam buku, lam kitab, masuk ke hati. Nyoe leubeh hebat daripada radio kontrol. Ikontrol lé. Allahu Akbar. Ya, meunan cerita jih. Jadi, meunyoe hana nyan boh lôn tuan, boh ibu-ibu, bapak-bapak, nyan lagèe pesawat kon teknologi, pesawat jameun. Payah han jijoh-joh ngon kontrol lé ureueng, pai dah kontrol lah. Nyan ban keukuatan ilmu. Maka ilmu nyan leubeh canggih. Nyoe hati langit dan bumi, kata Allah, tidak bisa menampung aku. Tapi hati hamba-Ku yang mukmin sajalah yang bisa menampung aku, kata Allah. Ya, teuma kon cukup galak tanyoe. Tanyoe ka geucipta lé Allah lam posisi mukmin, lahé di Aceh, bak teumpat beuet lom. Geubri raseuki makmu sép keu seumbahyang, keupeue le that man, ya, caru droe dan bapak na. Nyan nikmat nyang maha meugah. Iman na tanyoe, Islam na, udeb dan keunan ureueng beragama, raseuki halal. Nyan hareuem taminah ureueng laén. Hai, geupeugah hai, meunyoe tanyoe-tanyoe taduek bak saboh gampông, raseuki le keudeh tateumé péng siuroe, trok 5-5 juta siuroe, tadua goe beuet HP sagai. Hai, tamong bak rekening. Tapi seumbahyang jamaah beuet agama meulimong, nyan wajéb wéh ngon jih. Peubloe lampu-lampu jak duek bak gampông nyang na ureueng agama, solat jamaah na beuet. Dit péng, deuet hinan taduek. Ya, ka. Jadi kembali teuk, bahwa etiket tanyoe sabe-sabe han leukang bak bid'ah, meunyoe gohlom na ileumèe deungon takikis bid'ah-bid'ah nyang meuhantam iman dan menggugurkan pahala amal. Ka, sibarang gasoe geupandang nyan seumbahyang nyan, seudeukah nyan, ibadat Quran nyan, hasil deungon keubolehan nyang na bak gobnyan, meulimong hana pahala. Kareuna ka geuseukutu Allah. Ya, itu nyang kiban geupeurunoe Rasulullah. Nyan ibadat gata, ileumèe gata, taetiket nyan nikmat Allah geulhat bak gata siat. Nyan, kareuna nyan etiket ka latih, nyan ka mohon bak Allah. Bubèk geutarek kiban cara geujok bahan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana. Ya Allah, peue nyang ka neulhat bak lôn tuan, iman beuôk, ileumèe beuôk, keurajinan beuramal, rajin beuramal, itu nikmat droe. La tuzigh qulubana, bèk lé neutarek, ya Allah. Taduek. Wa hab lana, neutamah laén, ya Allah, misal tamah bèk neutarek nyan mantong. Itu bahasa-bahasa iman nyang ka leupah daripada peunyakit-peunyakit fasek dan bid'ah. Ka ingat, nyoe ureueng hana beuet taulang sigoe teuk, teutap dipuwoe-woe teuh. Ya, baru. Nyan peucuma jak beuet. Seumbahyang beuna beuet jih. Na sih meunan. Lagèe tiep muka ubak hana dokto, di ma ka ramah deh. Ilegal kan. Nyan takheun na ureuëng puléh, nyan cara geupeudula lagée ureuëng rombong plang lagoe apuk reuek saboh, hana geutakat, nyan takheun nuga bak geulawa-geulawa. Kon hase iéleumé, nyan takat beda, ya. Mak keuneuk, ya, ngon iéleumé keureuja. Mu dara ban iéleumé. Na lé Teungku Haji. Ya, ulang ka. Jadi, etikét bid'ah sigoe teuk dua ulang, nyan keuh ureuëng geutanyoe tameuetikét, nyan buet-buet ikhtiari lagée ék ucong kayée nyan, keumudian lagée nyan. Nyan kon Tuhan nyang beutrok tacék boh rambot. Droe teuh. Meunyoe patah cék rambot droe, nyan barô woe keu Tuhan. Nyan taleuek that tuan lagée nyan ureuëng nyoe, kok le lam meunan nyan. Nyan, Teungku Haji. Ingat dah. Nyan peureulée tamanoe hari, sahabat jih meunoe nyang andalkan di jameun ubah sejarah. Lam pangku sikula. Sidroe guru, "Dek, aci lakée pisang bak Tuhan, Dek." Cit lé guru jameun. "Ah, Tuhan, Tuhan, kasih pisang kami ya Tuhan." Ka hana geujok. Coba sekali lhée goe. Ya, coba minta sama guru. "Pak Guru, Pak Guru, kasih pisang kami." Tarék laci peunak ijok. Ya, pati Tuhan hana. Meunyoe na geujok pisang, guru na, na pisang geujok. Ya, bai peunoh ureuëng. Ya, ban cara ngaji. Ya, cara ramah teuh. Meunyoe hana nyan, ka keuh meuramah teuh. Nyan ban etikét bid'ah salah saboh nyang habéh taceurita hinoe. Nyoe sibagai bacut sagai promosi kheun bahasa nyoe, ada bahasa tipék baliho. Jadi, koordinasi terkait keudeh ke meja praktek. Baru selesai. Selanjutnya, bunoe tanyoe seuh phon jamaah nyoe geusiapkan lé Rasulullah keu ureuëng balek. Makna jih ureuëng agam nyang ka balek. Ketika kamat ka geubaca lé Bilal, nyoe seuh awai nyoe ka hana peunoh asoe ngon ureuëng rayeuk-rayeuk bak tanyoe. Mantong geuwudhu ideh teulat. Aneuk miet kana nyan jeuet peupeunoh seuh nyang ngon aneuk miet. Kana seuh geupeugah Rasulullah keu ureuëng nyang awai trok, soe awai trok. Kon wabub kon, soe awai trok. Kon wagub. Nyan soe awai trok. Geuiktibar seuleusai kamat hana lom asoe, nyan na aneuk miet jeuet peutamong. Langsung nyan untuk tapeupeunoh seuh. Ah, hana kana. Ya, keumudian. Ka, tapeugah laju ka peunoh ureuëng tuha-tuha balek seuh awai. Teuh seuh awai, seuh likot keu imum, kheun seuh peurtama. Lheueh nyan likot nyan barô aneuk miet, aneuk miet agam. Oh, keumudian. Ureuëng khunsa, nyoe tapeugah teurtib huköm. Ureuëng khunsa dilikot ureuëng agam. Dilikot ureuëng khunsa, ureuëng inong biasa. Nyan meunyoe na ureuëng meunan, meunan cara peudong seuh. Hana lagée bak tanyoe, ka geulikot ureuëng tuha, aneuk miet agam. Kiban aneuk miet nyang gohlom balek. Ukoran 7 thon umu. Uyueb nyan bék ba aneuk miet u meuseujid. Hana lom keunong anjuran. 7 thon ka mulai bak ayah jih, bak bunda jih, geupeurunoe aneuk seumbahyang. Seuréng seumbahyang i rumoh aneuk-aneuk ipingkui, lé keunan jih, pandai nyoe jih. Meunyoe hana tapingkui-pingkui, jangan ipingkui. Jadi nyan 7 thon dak taba ka jeuet keunoe u meuseujid. Iyueb nyan bék neubeugai peue keucoe, ya mé janji tu jih. Hai tu. Dak tapeugah bah hana teurimong lom. Nyan meunan. Ka? Oh, kali nyan ka keu seuh-seuh. Nyan, nyoe ka abéh ureuëng agam. Ureuëng inong kiban geudang seuh. Ureuëng inong kiban ureuëng agam cit. Dikeue ureuëng inong nyang ka balek. Tuha-tuha. Nyan. Ilikot nyan, aneuk miet inong, lagée tanyoe, ilikot ureuëng rayeuk, aneuk miet agam, ilikot ureuëng inong rayeuk, aneuk miet inong ubeuet. Nyan meunan. Geupeurunoe lé Rasulullah jameun, "La tamna'u nisa'akum masjida, wa buyutuhunna khairul lahunna." Kheun lé Nabi bak para-para sahabat, nyan ureuëng inong nyoe ka ijak bék tayue woe. Bah ijak bék tayue woe jih meuseujid. Tapi takheun mantong, "Wa buyutahunna," rumoh gata nyan leubeh le pahala rumoh gata, ya, daripada tajak keunoe. Ya, melainkan tapatuhi sepenuhnya pahala jih barô na. Sebab nyang bri pahala Allah, seumbahyang-seumbahyang Allah, huköm-huköm Allah, nilai jih bak Allah. Pajan geubri pahala, lagée ngon gobnyan takeureuja. Pat takheun subhana rabbiyal azim wa bihamdih, bak rukuk, oh, takheun tang nyan, barô na pahala. Takheun bak teuntang rabbighfirli, hana pahala. Hak kon lagée ngon gobnyan. Jadi geupeurunoe keu ureuëng inong nyang ban untuk jak ikot jamaah, terpuji cit dan dapat pahala meunyoe taeu beurita jih lam huköm-huköm solat jamaah, gobnyan nyang geujak ilée bék geupeusaneut droe basa ureuëng tuha awai. Basa kren jih bék geusolek-solek. Ya, lagée na droe. Nyan pakaian pih bék mumbée-mumbée mangat. Nyoe lôn tuan peugah nyoe keu ngat itreun pahala, kon taneuk peuleceh ureuëng. Nyak na pahala lagée ngeuet po agama. Ya, bék solek-solek, bék bajée barô-barô. Ya, meunan. Óh lheueh nyan jak bék teuk ka silak ija pinggang, bloh nyan ka di boh beutih, boh beutih aurat, habéh pahala jamaah. Teuma miseue han geupeutih aurat cit nyan, kana basa agama tapeugah. Aurat nyan di mana pun han jeuet deuh, melainkan di ruang-ruang tertutup. Nyan, tapeugah. Uroe jih leupah sigoe, inong geutanyoe seumayang i rumoh ideh, geutanyoe likot, hana lé taeu aki lé ureuëng agam. Geuteubiet pahala jamaah geusilak. Pinggang inan geucolok ka deuh boh putéh, geu lé ureuëng agam sigoe-sigoe teubiet. Gobnyan desya, habéh pahala ureuëng agam, habéh pahala. Sembayang geujak keunoe gak mita pahala ngon haji. Ya, geujak lam aturan-aturan jamaah, óh ka abéh geuwoe ureuëng inong, barô jeuet teubiet ureuëng agam. Nyan ideh meutuléh lam kitab, nyan hana dusta lôn peugah. Keupeue bék reuloh falsafah tajak ilmu jeuet udah pulai nuh ada ya Tuhanku ya Allah ada. Di tai roh tasak aki la tai jalan pangkok mangat tai seum deh. Bak tapike rahmat Tuhan. Nyak keumeunangan uroe pembalasan, rupanya nyan-nyan jihamok. Ya, jadi nyan keuh, walaupun nyoe agak peue takheun agak memang ka puih taseurab nyan jinoe kana tanyoe ka mubalek idum, le that ka mubalek-balek. Rab-rab han ilong pi brat kuwak peugah nyoe, rab-rab puih ata seumeugah. Pandai peugah lé di gob. Padahai nyan jantung, jantung syariat kepada dalam sistem beramal di tempat jamaah. Ngaji. Jadi nyan keuh, ureueng inong gadang seuh gaya tanyoe cit. Kadang-kadang na inong gadang keudeh u barôh mandum-mandum. Ya, kadang na, bal ku han jitaeu padang ngali tak lé lom keuna, mak lé na hom. Dan geu ureueng bahasa cit. Maka pulan jih geuyue lomba seuh, tajak ba awai ngon meuteumé blah uneuen, na nilai ganda. Teuma kon tiadang keudeh, cuma tu sampai blah nyoe hana ureueng. Na cit ureueng pikeran meunan di até kheun saf kan? Ya, keudeh keu saboh saf, ya hana peunoh, lagoe hana peunoh. Ya, ulang kaji. Jadi, bak-bak teumpat na ukeue nyoe Ramadhan teuh ladôm teuh hana geubit. Hana miet keudeh, hana miet keudeh. Ka lagèe bak siaran di teuh, hana meuho keunoe, hana miet. Ha, nyan salah nyan. Meunyoe ka awai trok jih, jipeudong nyang gohlom peunoh, meunyoe ka teulat, ka jalan likot. Jadi nyan hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan keu ulôn tuan dan dia mandum nyang ka na sikap bak uroe nyoe Nabi Allah taberbuat amal kiban cara peue tabaca Quran sidroe atau imam, nyan harapan ileumèe, keu harapan nyoe harapan ileumèe, bèk lé meuleusèe, kareuna nyan pahala nyang na sabe tanyoe. Na sabe malimong watèe na tabu insya Allah ngon rahmat Tuhan. Jadi lôn tuan keuneuk beurôh, bèk na lé hana rôh. Ya, baik itu tapimpin imam atau sembahyang sendiri, ya, beurôh. Kan sigoe teuk lôn tuan, hana jalan lé nyang terpuji nilai pahala, melainkan tapeunuhi mandum. Peue nyang meusangkot ngon tapeunuhi mandum, walaupun agak terbeban, nyan sigohlom biasa, dia biasa agak mangat. Biôk teuk lôn tuan peugah, walaupun nyoe agak kureueng respon, tapi nyoe tapuwoe bak sot. Biyeu na beurah meuseujid. Tik jeuet man han geupeu. Azan beuna dua goe suboh. Nyan langsong geukeureuja mantong dikeue Nabi. Peue jih han jikeureuja beutôi. Teungoh 5 geuazan sigoe, meuseu hana dua droe ureuëng, ureuëng sot jeuet. Azan teungoh 5 sigoe, nanti poh 5 sigoe teuk. Nyan sunnah. Ya, dua nyan kiban cara suboh singoh. Hai nyoe peureulông di luwa garéh nyoe kon abu pu that taseumeugoh hai nyoe. Ya, bak beuna azan. Ha, droe-droe ju teungoh azan, teungoh 5 na azan ju. Hana meucéh bileue keudeh umat Nabi. Hana daftar bileue, alhamdulillah, nyang penting geuh Tuhan, na keureuja nyan sagai. Ya, ban miseue jih. Ilôn hana panyang su, meude jih lôn beuphon. Ya, beuna-beuna ju suboh singoh. Nyoe pih ka trép that lôn peugah nyan mimbar nyan. Bék tangeung keu mimbar nyan. Nyan teumpat dong ureuëng keu khutubah. Mimbar meudeh ureuëng nyoe kan ka lheueh jak Madinah dong keu kiban, kiban mimbar Madinah, mimbar Nabi. Kan tapuwoe. Nyan tapeugisa. Jadi nyan keu lôn tuan keunan peugah mimbar beulagée Madinah. Nyan azan suboh beuna dua goe. Nyoe teuh bak Jumat dua goe azan, bak suboh nyang super gét ka hana, ka sigoe sagai. Ya, jadi insya Allah kadang-kadang nyoe kadang-kadang jih keu bahan pemikiran keu BKM. Ya, nyan paling tidak miseue lôn peugah nyan dua beungoh teuk beukana azan dua goe. Jadi peue gaséh jih lantaran ureuëng tanyoe basa Rasulullah. Watée malam nyan mandum beujunub, ureuëng uroe han keuneuk, walaupun na sunat uroe. Lagée miseue malam Jumat sunat meujimak, han meuteumé keureuja malam tanyoe paket. Ya, sampai gohlom Jumat beuna jimak. Sampai lôn peugah bak ureuëng nyan, ureuëng agam maséh ka améh, pajoh bak iték ijo dua boh, tambah halba bacut, untuk ngat ék jimak di malam Jumat. Sunat nyan. Bék neupiké porno nyang hana porno, hai Rasulullah nyang cah geupeugah. Peugah-peugah lantaran amal. Teuma hana sie tanyoe ka meuté kartu, nyan hana peugah-peugah. Sunat. Nah, jadi dua pahala. Pahala mandi tanyoe, pahala mandi mak aneuk. Saham tanyoe pakai meunoe jih, saham bak tanyoe. Ya, meunan. Jadi nyan keuh tanyoe mudah-mudahan nyang tapeugah nyoe teuseurab untuk penampilan ibadat tanyoe suboh esok dan selanjutnya akan terjadi azan dua kali dan selanjutnya akan tabuka nyan mantong meunyoe ék beugalén, tabalek keunoe keu. Tanyoe udeb likot beu ék rakeu, beu ék likot moh. Jadi ék rakeu, hai, atas ék mantong kan Nabi ayat deungon tanda peugah jih, puta mantong keu keunoe. Ya, jadi insya Allah nyang tapeugah nyoe lôn tuan ulang sigoe teuk, ya, keuh leubeh gét taamal ibadah sesuai dengan heuet syariat. Jauhlah tanyoe tapujiôh etiket sesat, pujiôh etiket bid'ah. Ya, jadi bunoe taulang. Bunoe nyang ka ijaring tanyoe ngon wama peue meunoe? Innallaha la yughayyiru ma biqaumin. Hana geuman, nyan kon meunan makna geupeugah gurée tanyoe. Kon ubah nasib. Lôn peugah biuk-biuk teuk. Kon nasib nyan nikmat. Jadi Allah geubri nikmat keu tanyoe han geubalek keupada kon nikmat, teutap nikmat sabe nikmat seulama mantong donya sampai akhirat jeuet nikmat. Ma hatta yughayyiru, sehingga tapinah nikmat nyan keu lé tapeuduek bak teumpat nikmat. Nyan ka meubalek. Ka jeuet keu saboh laknat. Miseue contoh meunoe nyang ka tateupeue mandum, nikmat harta. Keubiasaan nikmat nyan, nyan han geubalek nikmat nyan keupada laknat seulama nyoe gohlom tapeubah peumakaian jih. Dan miseue, ya, geubri nyan tapajoh-pajoh taibadat, nyan syukur nikmat nyan. Nyan mantong jeuet keu nikmat sampai u akhirat. Sama seudeukah ka jeulaih. Bak saboh watée ka keuh meunoe tacok harta, tabloe gitar saboh. Nyan, taduek di bak atah ngon lu ponggol. Ya, nyan tengok-tengok pu. Keu nikmat, ka jeuet keu laknat. Itu tadi nikmat. Tapi karena ka tapeugét korban, itulah ka taubah lé tanyoe, keu lé taguna nikmat, sudah terbalik, bukan nikmat, jadi laknat. Nyan miseue contoh lôn peugah. Nyan jadi neuseurab laju jalur jih leubeh luwah keu nyan mantong. Salah taguna nikmat, nyang nikmat nyan mubalek keu lé nikmat jih keu laknat, nyan ban perbandingan jih. Insya Allah nyan keuh tausiah bak beungoh nyoe untuk tanyoe mandum. beujeuet neubi lé Po peuingat dan sekaligus jadi radio kontrol dalam amalan tanyoe siuroe keu siuroe. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.